an tEarrach. Is séasúr an speisialta an tEarrach. Becin tú sin? Is séasúr an. Te cos le an ach bhfuil fleiscín an. An speisialta an tEarrach. Chéad Ábhar selle. Tá an gíomhre fuair fada thart. Tagan athrú gachrod. Éiríonn an aimsir níos fearr agus tosaíonn na plandaí I fás. Maithú má bhí tú anna sin I léamh nach liom. Má tá tEarrach linn is, cén séasúr a bhí ain roimhe seo? An gíomhre an mhaith. Agus céir de hálínt le léitheoireachta. Ar thug tú faoi dearadh nuair muid I léamh. Éiríonn an aimsir níos fearr agus tosaíonn na plandaí I fás. Ítach, do go leor ólas fáteann sin. Amach muid a rá. Muid réití? Bíonn dahanna áile na bláhanna. Bíonn los an chromchín agus nóníní le feiceáil sna gádaoine agus sna páirceanna. Sin Ábhar Fásan duilleoga na crín freisin. Ar rada tú dhá phleanda ainmníthe in sin. Cuimhnach leat iad? An los an chromchín agus nóníní an mhaith. Cén dá bhíonn ar los an chromchín go handúil? Dá buí. Ó bhás an éon cheamhaile sa tEarrach? Fásan duilleoga na crín freisin. Ítach hí na crínte lom I rinne dhéomhre agus san níos tá na duilleogaí fás I ríist. An mhaith. Cé tá scríobh seo? Bíonn bábíní go leor ainmhithe. Bíonn uainn na cuire mar hampla. Is féidir linn na huainn óga a eiceáil timpeall sna páirceanna. Túas óla sin sin. Céir de bhíonn sé go leor ainmhithe sa tEarrach? Bíonn bábíní go leor ainmhithe. An mhaith. Cuimhnach leat cén ainm a thugtar na cuire óga? Na huainn an mhaith. Ítach ar fad. Bhfuil is cén ainm sa réon ainmhí óga le? Mar hampla capal agus searach, bó agus lí an mhaith.